שוין געוואוסט אז שידוך איז נאר פון אייבערשטן. ער האט נאר געטון די השתדלות און געשיקט לעזער, און האט אים טאקע אנגעזאגט אז ס'ווענדט זיך נאר אינעם אייבערשטן דארף גארנישט טון, און לעזער קומט אן, און ער האט שוין געוואוסט פון אברהם אבינו, איך נעם זיך שרייען צום אייבערשטן און דער שידוך קומט אים אקעגן. האט זיך דער אייבערשטער נעכטן צוגעפירט און געזאגט מענדל דו וועסט רעדן פון שידוכים, איך האב געוואלט רעדן פון שידוכים. דער אמת איז איך האב צוגעזאגט די ערשטע ערשטע שיעור וואס איך האב געזאגט צען יאר צוריק אז איך וויל יעדע וואך רעדן פון שידוכים, שידוכים איז פון אייבערשטן, האט דער אייבערשטער געהאלפן איך טו מיט בחורים און איך זעה בחוש ווי שידוכים איז פון הימל די ריכטיגע מינוט די ריכטיגע רגע, עס איז נישט שייך אזעלכע אפענע זאכן, איך האב דעמאלטס געזאגט איך וויל יעדע וואך רעדן פון שידוכים, אבער בפרט די וואך האט זיך געלאזט פון שידוכים און וויל מ'זאגן ביום און ס'דא וואס האלטן א סגולה צו זאגן די קאפיטל, איך בין נישט ס'איז דא מקובלים וואס זאגן, כ'ווייס נישט קבלה, כ'האב געהערט פון מענטשן געגאנגען א סגולה, א שידוך, אפילו מיט מיר, צו זאגן די קאפיטל כ"ד פון אברהם זקן בא בימים ביז נאך די ביז נאך די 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 פרשה פון די גאנצע פרשה ווען לעזער האט חתונה געהאט, ער האט אהיים געהאט יצחק האט חתונה געהאט מיט ויהי דארט צום סוף ער האט אים געברענגט די גאנצע פרשה איז מסוגל צו פארזוכן על כל שכן יעצט מעביר סדרה צו זיין און זאגן אבער ס'שטייט אז ס'איז מסוגל אפילו מיטן יאר פאר א בחור אדער פאר א מיידל צו זאגן די קאפיטל נעמט נישט לאנג נעמט אפאר מינוט וואס וויל איך ארויסברענגען איז איך געוואלט צוקומען האט דער אייבערשטער צוגעפירט נעכטן נאכט האט געטראפן א איד וואס איז געווען א שדכן יארן לאנג ער טוט שוין נישט אין שדכנות ער איז אן אנדערע פרנסה אבער ער האט אויסגעפירט אסאך שידוכים ער פלעג אסאך טון אין פרנסה און אין שדכנות און ער האט געכאפט מיט מיר א שמועס און ער זאגט מיר ווייסט דאך די וואך די טייטש ובא היום אל העין וואלט ער געדארפט קומען קפיצת הדרך אז אין אליעזר אברהם איז אין איין טאג אנגעקומען אבער וואס איז די טייטש זאגט ער מיר איך האב עס קיינמאל נישט געהאט געהערט לעזער געדארפט האבן קפיצת הדרך ווען ער פארט ווען געהעריג און ער שטעלט זיך אפ אין די ערשטע אכסניא ווי פארסטו איך פאר איך פאר א שידוך טון פאר אברהם. ווי פלאנסטו צו פארן? אברהם אבינו וויל זיך משדך זיין מיט זיין משפחה דא דא בתואל לבן. ביסט נארמאל? לבן בתואל? וואס פרעגסטו אן פאר וועם? דאס איז דאך מענטשן נידריגע מענטשן רשעים ארורים פארשאלטענע חברה ביסט נארמאל? ער וואלט אים שוין, ער וואלט זיך גראד צוריקגעדרייט, ער וואלט נישט געפארן אפילו, דארף זיין קביעה, נס קפיצת הדרך, ער זאל נישט הערן גארנישט קיין information, רבונו של עולם שיק מיר צו די ריכטיגע, רבקה מיין איז געווען א צדיקת, ארויסגעקומען פון אזא טמא'נעם שטוב, א הייליגע נשמה, און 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 ער האט נישט געטארט הערן קיין information, נישט געטארט הערן קיין information, אויב וואלט ער זיך צוריקגעדרייט, און הייבט מיר אן דערציילן, איך האב איך האב גראדע נאכנישט, האסט נישט געהערט די טייטש? זאג איך אים ניין, איך האב עס געהערט, איך האב עס נאכנישט געהערט. ער זאגט מיר עס איז נישט קיין joke די תורה, איך האב שוין מיטגעהאלטן א שדכן, און עס פארציילט מיר זיין, האט אמאל געהאט אנגעטראגן א איד, א איד איז דעמאלטס אנגעטראגן א בחור, האט נישט געהאט information, א איד אין קרית יואל איז אנגעטראגן א בחור אין וויליאמסבורג, און דער איד האט נישט געהאט information, גוט, ער האט נישט געהאלטן ביים לערנען stage, ער האט דאך א שדכן, האט אנגעהויבן צו פארציילן מעשה נאך מעשה, אז ער האט אליינס געזען מיט זיינע אויגן שידוכים פון אייבערשטן. מען האט אנגעטראגן א בחור, און דער איד איז שוין האט זיך ארויפגעזעצט אויפן באס אריינצופארן אין שטאט אריין. אריינצופארן אין שטאט אריין קוקן דעם בחור, איז געווען אויפן וועג צו קוקן דעם בחור, עפעס אויפן וועג איז א איד געזיצן לעבן אים, און עפעס האט ער געפרעגט, וואס טוט זיך, האסט דאך א טאכטער אין שידוכים, און זאגט עפעס, עפעס האט אנגעהויבן צו רעדן, יא, מ'טוט מיך אן דעם און דעם, דער בחור האט אים אנגעהויבן צו בארעדן, און ער האט אנגעזאגט לשון הרע, כ'ווייס אויפן בחור צו אויפן טאטן, זאגט מיר, דער איד האט זיך אויסגעדרייט און צוריק געפארן. און איך האב פארשטאנען אויך אז אסאך מאל די שידוך זאל זיך ענדיגן, זאגט ער אבער א מענטש זאגט איך פאר, השם און דער אייבערשטער האט מיר צוגעפירט, איך וואלט געקענט הערן פון מענטשן איך פאר דאך נישט יעצט פרעגן information, איך האב שוין געהערט איך פאר יעצט קוקן דעם בחור, א איד זיצט לעבן מיר אויפן באס און ער פארציילט מיר לשון הרע, עס איז נישט די באשערטע, עס איז נישט די באשערטע, די זעלבע מעשה און פארקערט זאגט ער, חזון איש וויסט נארמאל חזון איש, א איד איז אים געקומען פרעגן information. אויף א איד און און ער האט אים פארציילט האסט דיך אינטערעסירט יא איך האב געפרעגט א מענטש און ער האט מיר געזאגט זייער גוט אויף דעם איד מורא'דיג גוטע information אויף דעם איד זאגט ער מיר ס'איז די באשערט ער טוט די שידוך מ'האט אים אויך געפרעגט חזון איש ווי קענסטו אין איין רגע זאגן ס'איז די חזון איש די באשערט ער טוט די שידוך דער איד אויף וועם ער פרעגט איז דאך אזא מין בורדאק אזא מין גאלגאן אזא מין באנדיט אז קיינער האט נישט אויף אים קיין גוט ווארט ער האט עס מיט אים אנגעטראגן צו א איד. ווען זיי זענען דארט איז דאך נאר דא דער איינער וועם ער האט אנגעטראפן, און מסתמא די איינציגסטער דא אין געגנט, אין בני ברק, כ'ווייס נישט וועם ס'נאך אינדערהיים אין בני ברק, מסתמא די איינציגסטע איד אין בני ברק וואס האט א גוט ווארט פון דעם איד, האט דער אייבערשטער געמאכט ער זאל פרעגן information, ער זאל אנקומען פונקט צו דעם איד פרעגן, זעהט דאך יעצט אז ס'איז א שידוך מן השמים, איך מיין וואס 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 ווייסט דאך יעצט אז יעדער האט געוואוסט ווער יענער סוחר איז, א מענטש וואס איז א צרה לייט איינס אין די וועלט, און מסתמא זאגט ער נישט דא מער ווי איין איינציגער דא אין שטאט וואס האלט אויף אים א גוט ווארט, און ער האט אים געטראפן, איז דאס די באשערטע שידוך, אזוי גייען שידוכים. אזוי גייען שידוכים. האט ער מיר פארציילט עטליכע מאל אז ער האט מיטגעהאלטן, ער האט מיטגעהאלטן א א א וואס ער האט אליינס מיטגעהאלטן און ער האט געהערט פון אנדערע, אזוי פשוט מורא'דיגע מורא'דיגע מעשות וואס מ'לוינט זיך נאכצוזאגן. וואס א שידוך איז באשערט, האט ער מיטגעהאלטן זאגט ער, ער זאגט א נאמען פון איינעם, איך גיי נישט זאגן דעם נאמען, א איד האט אהערגעמופט פון ארץ ישראל, זיין משפחה אין ארץ ישראל גייען אינגאנצן אראפגעבינדן, ארץ ישראל זיין ווייב גייט אינגאנצן אראפגעבינדן, זיי קומען פון ארץ ישראל האבן אהערגעמופט קיין אמעריקע. שכן ער איז ער איז פון אמעריקע האט חתונה געהאט קיין ארץ ישראל מיט די יארן האט ער צוריק געמופט צוריק געמופט האט שוין געהאלטן מיט די תקופה געהאלטן שוין פאר שידוכים האט ער צוריק געמופט קיין אמעריקע למעשה זיין אידענע גייט אינגאנצן אראפגעבינדן הייסט נישט קיין שפיצל מיטאמאל א שפיצל אויך נישט אינגאנצן אינגאנצן אראפגעבינדן. אזוי ווי מ'גייט די ירושלימ'ער גייען אין תל טהרן, גייען זיך דא, ס'דא אפאר משפחות דא אין אמעריקע גייען אזוי, יעדער ווייסט ס'דא משפחות דא אין אמעריקע וואס גייען אזוי. איז ווען ער קומט קיין, זאגט ער די די האבן אליינס די צייט, ער קומט קיין אמעריקע, האט זיך א שדכן זיך גערעדט צו דעם מענטש, האבן אים די שדכן, האבן אים די משפחה געזאגט okay, ער קומט אויך פון זייער א חסידישע משפחה, גאר גאר א חסידישע משפחה, מסלתה משמנה, האט די משפחה אים געזאגט דו קענסט נישט, ער זאגט זיין ווייב וויל זוכן אזוי, זי גייט, זי וויל נישט משנה זיין די לבוש, זי גייט אינגאנצן אראפגעבינדן, זי וויל נישט זוכן קיין שפיצל, ווייל שפיצל הייסט שוין נאכגעלאזט, זי וויל נישט נאכלאזן, קינדער ווערן אלט, מ'רעדט דאך א אכצן יעריגע קינד, זי וויל זוכן א, ערשט איז געווען א זון, און און די גאנצע משפחה געלייגט pressure אויף אים חלילה וחס זאל זיך שטעלן זוכן אינגאנצן אראפגעבינדן ס'נישט דא אין אמעריקע נישט דא מיין נישט לערנסט אין ארץ ישראל האסטו אויסוואל ביסט דאך דא אין אמעריקע דא נישט דא ס'נישט דא קיין ס'נישט דא קיין טיכלעך ס'נישט דא קיין טיכלעך אינגאנצן אראפגעבינדן ס'איז נאר דא איז איז זיך גיין מעגן זיין זיינע קינדער זאלן אלט ווערן דו מוזט דיך ברעכן שוין מ'גלייבט זיין טאטע איז א חשוב'ע איד פון משפחה לייגט אזויפיל pressure מיין ווייב האט זיך געבראכן אנגעטראגן א מיידל מיט א שפיצל כ'מיין די משפחה משפחה גייט שפיצלעך איינגעפארן אין וויליאמסבורג קוקן דאס מיידל זיין ווייב איז אריינגעקומען ער וואוינט אין קרית יואל, זיין ווייב איז אריינגעקומען אין וויליאמסבורג קוקן דאס מיידל, און זי call ט אים צוריק ס'איז געפאלן, ס'געפעלט מיר, איך מיין מ'קען מ'קען גיין ווייטער. דען איך דריי זיך נישט קיין קאר, איך האב מיך ארויפגעזעצט אויפן באס, איך האב מיך ארויפגעזעצט אויפן באס, און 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 איך גיי און איך פאר אריין אין שטאט אריין, מ'דארף גיין ווייטער ווייטער, איך גיי צו צום באס, איך גיי צו צום באס, איך גיי צו צום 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 באס, צום חיים פריינד צום מאנרא באס, און פאר צווישן מיר און די באס האבן דורכגעוואקט דריי פרויען, דריי פרויען אלע דריי אינגאנצן אראפגעבינדן, און אינגערמאן וואס קוקט נישט קיין פרויען דארט, אינגערמאן מיט שטארקע שמירת עיניים, אזוי חשוב מאכט, אבער אזוי שוין געווען ממש ביי די באס, און זיי זענען עפעס דורכגעלאפן, זיי האבן געוואלט כאפן די באס צו וואס, זענען דורכגעלאפן אזוי צווישן אים און די באס, און אלע דריי אינגאנצן אראפגעבינדן, ער זאגט ער call ט אן זיין ווייב, קום אהער צוריק אהיים, איך טו נישט קיין איך טו נישט דעם שידוך. פארוואס האט מיר דער אייבערשטער געדארפט ווייזן יעצט אזא זאך? נאכאמאל, ס'איז נישט, א מענטש טאר נישט זיין משוגע און זוכן, ער זיי האבן דאך געהאט א פרינציפ, זי האט אליינס נאטירליך אויך פארשטאנען אז ס'באלאנגט אזוי, זי גייט, די משפחה גייט, זי וויל נישט משנה זיין. האט זיך נאר זיי געדרייט א קאפ, ס'איז נישט דא אין אמעריקע. ס'איז נישט דא אין אמעריקע. פון גרויס pressure האבן זיי זיך געבראכן. זאגט איך גיי יעצט ענדיגן א שידוך מיט א שפיצל, איך גיי נאכלאזן די לבוש פון מיין ווייב אויף א נידריגערע דרגה. און מענטשן זאלן נישט אנקומען די זאך איז עקסטרעם, יעדער לויט זיין דרגה דארף האלטן אז זי קומט פון אזא משפחה, זי קומט פון ירושלים, און אויב ס'איז טאקע נישט דא גארנישט אין אמעריקע, זענען מיר רעדט פון נארמאלע מענטשן, אז זיי האבן געהערט ס'איז נישט דא אין אמעריקע אזא סארט זאך, האבן זיי אז זיי זענען גרייט זיך צו ברעכן, איך קען די מענטשן, דער שדכן האט מיר עס דערציילט, ער האט געזאגט זיין נאמען, איך קען יענע מענטשן, נארמאלע באזעסענע מענטשן, גאר מסודר מיושב'דיגע מענטשן, נישט קיין עקסטרעמע מענטשן, נאר דאס איז זייער לבוש, נישט געוואלט ברעכן, זי האט זיך שוין געבראכן. און ער האט זיך שוין אויך געבראכן, שוין אויפן וועג צום באס. זאגט ער פאר זיין ווייב, על מה עשה השם ככה, איך שטיי דא און איך קוק אויף פרויען, פאר מיין נאז א טרעט מאכן, איין טריט ווייטער וואלט שוין געווען ארויפגעלייגט די פיס אויפן באס, און שטאנען לעבן די טיר, זיי געלאפן, דורכגעלאפן צווישן מיר און די באס דריי פרויען, האט מיך דער אייבערשטער געזאגט, שעפעלע, ס'איז דא אין אמעריקע אראפגעבינדן אינגאנצן, שרעק דיך נישט, נעם נישט קיין pressure, אזוי קום אהיים. און זי האט עס פארשטאנען, זי איז אהיימגעקומען, ער האט שוין זייט דעמאלטס חתונה געהאט, דאס איז געווען ביי זיין ערשטע קינד, ער האט שוין זייט דעמאלטס חתונה געהאט מסתמא פינף אדער זעקס קינדער אויב נישט מער, און אלע, זיי זענען נישט דא, ס'איז דאך דא. שידוכים איז באשערט, זאגט ער, ביי שידוכים זאג איך אז זאג נאר א ווארט, איך האב געהערט פון רבי שלום פרידמאן זיין געזונט נאך אין ישיבה יאר, יארן צוריק פלעג ער פארלערנען ביים ביים פרישטאג פלעג ער פארלערנען lunch room פון מייק, האט ער געדרינגט שוין עמיצן נאכגעזאגט, אבער ווייסטו וואס, איך וויל געבן פון אים, געהערט פון די יאנקיס האט ער געזאגט, מ'זאגט נאך פון איינעם פון די איינעם פון די גדולים, איינעם פון די בעלי מוסר, איך ווייס נישט, אז ווער ס'גלייבט נישט אין אייבערשטן איז אפיקורס, ווער ס'גלייבט נישט אז שידוכים איז פון אייבערשטן איז, ווער ס'גלייבט נישט אז שידוך איז פון אייבערשטן איז נישט קיין אפיקורס, סתם א בהמה, ווייל מ'זעט דאך עס אזוי אפן, מ'דארף נישט גלייבן אפילו, מ'זעט דאך עס מורא'דיג אפן, וואס דען? די בעל דבר מאכט א מענטש פאר א בהמה, אין אדם חוטא אלא אם כן נחתה בו רוח שטות, די כח פון בעל דבר איז צו פארדרייען א מענטש און מאכן פאר א בהמה. האט ער מיר געזאגט אז מאכט ווייסט די מעשה רבי שלום פרידמאן דערציילט אז איך האב ניין נישט געהערט. זאגט רבי שלום דערציילט עס איידל ס'האט געהאט אמאל א בחור מיט ער האט געווען יארן לאנג אין ישיבה שוין באלד פערציג יאר האט אים גע call ט א פרוי זיינס א cousin משפחה זיינע פרעגן information אויף א בחור און ער האט געשפירט אז ווייל ער איז א cousin געווענליך שטייט מ'זאל מ'זאל נישט זאגן חסרונות און דאס מ'דארף זיך די שדכן האט מיר אויך געזאגט זאגט מען כ'האב שוין אזויפיל געטאנצן ביי שיעורים ווען א מענטש call ט זיך פרעגן information אויף א בחור האט ער שוין געמאכט די basic information, ער call ט דיך שוין וויל ער שוין הערן א גוט ווארט, וואס דרייסטו א קאפ, וואס דארפסטו זאגן דיך זאג די מעלות, זאג די מעלות, האט נישט קיין איין מעלה, די איינע מעלה וואס דו זאגסט, זאג עס מיט הארץ און געפיל, זארג דיך נישט אזוי די יענער גייט אריינפאלן, יענער פאר האט דיך גע call ט פרעגן information האט שוין געמאכט basic information, ס'איז א פאסיגע זאך, ס'איז נישט, האב נישט אזוי מורא בעפאר די מענטשן ווייסן, קומט א ווארט דא און דא, שוין, קיצור לאמיר צוריק גיין. זאגט ער אז דער רבי משולם פרידמאן זאגט אז דעמאלטס האט ער נאכנישט געוויסט דעם יארן צוריק זאגט ער ער האט געטראכט אז אז זי אז ער איז א cousin פאר איר מסתמא פארלאזט זי זיך נאר אויף אים מסתמא בויט זי נאר אויף אים האט זי געזאגט אלס cousin מוז איך דיר זאגן דעם גאנצן אמת אז מען האט דעם בחור די וואך ארויסגעווארפן פון ישיבה די וואך איז ער ארויסגעווארפן פון ישיבה אה א צרה לייד א cousin וועל איך זאגן דעם אמת מען האט אים די וואך ארויסגעווארפן פון ישיבה נעמט זי זיך שרייען אויף אים ווי קענט איר זיין אזא אכזר ווי קענט איר זיין אזא אכזר רעדן אויף מיין צוקונפטיגע איידעם, כ'האב דאך געהערט נאר גוטס אויף אים, וועם כ'האב גע call ט. גייט איר מאכן אזא מעשה מ'האט אים ארויסגעווארפן? דער שידוך איז געווארן. איך האב מיך דעמאלטס אויסגעלערנט א שידוך איז באשערט. צוויי זאכן. ביידע נקודות. איינס אז שידוך איז באשערט, קענסטו הערן דעם גאנצן ביטערן אמת אז צדיקים האבן געזאגט ער לייגט א לאקשן ברעט פאר די אויגן. א לאקש אמאל איז געווען אזא האלץ, אזוי ווי היינט איז דא א meat board, אזא האלץ און מ'לייגט א meat on board, אזא לאקשן, אמאל האט מען נאך אליינס געמאכט לאקשן. און איך דענק איך פלעג געהאט א חבר יעדע וואך אין די יו ט רבי אברהם מאיר יעקב בן רבי יוסף זאב פון אנדערע זייט יבדל לחיים טובים איז געווען פלעגן מיר געווען שכנים און זענען אויפגעוואקסן צוזאמען יבדל לחיים טובים אפשר א איד א צדיק דענק איך פלעג איך אים גיין גיין שפילן ביי זיין הויז געגאנגען מיט זיין באבע זיין באבע איז געווען רבי ליפא ווייזער און זיין מאמע טאטע איז געווען רבי ליפא ווייזער און זי איז זיין רבי ליפא ווייזער'ס ווייב איז געווען איר טאטע איז געווען פון די ערשטע ארשעווער חסידים איך דענק שוין נישט דעם נאמען רבי מאיר יעקב איך דענק שוין נישט די געהייסן. און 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 זי געווען א חסיד, זי פלעגט זי מאכן היימישע לאקשן, האט נאר געדענקט וואס הייסט א לאקשן ברעט, זי פלעגט מאכן שניידן שטיקלעך טייג אזעלכע בלעטער טייג, קיצור, איך געדענק ווי זי נאר געדענקט וואס הייסט א לאקשן ברעט, מען מאכט מאכט אליינס מען שניידט, איז האבן צדיקים געזאגט ס'קומט צו שידוכים לייגט מען א לאקשן ברעט פאר די אויגן מ'זאל נישט זען די חסרונות נאר די מעלות, האט רבי שלום אויסגעלערנט, זאגט איך האב דעמאלטס אויסגעלערנט דארף נאר זאגן גוט, ווייל ער וויל דאך נאר הערן גוט, ער וויל דאך טון דעם שידוך, וואס איז שייך צו זאגן. וועט דאך נישט פון נעמען איינעם אריינווארפן מיט א מחלל שבת חס ושלום חס ו פון מעלות חסרונות יעדער פון אונז מעלות חסרונות ולא חסרונים רבי יונתן שווארץ א שליח פון הימל אויפצווועקן כלל ישראל מיט כלל ישראל איז אין א קריזיס איך וויין שוין אויפן טעלעפאן צען יאר כלל ישראל איז אין א קריזיס שלא היה מעולם בחורים מיט ווייסע בערד וואס רעדט ער דארף מען צוקומען צו א תהלים די בחורים זאלן זיך מעגן אמאל דיין דורך כ'מיין נישט נארמאל וואס דא טוט זיך. איז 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 וואס וויל איך צוקומען? אבער א שידוך איז באשערט, א שידוך איז באשערט. איז צווייטע מעשה האט מיר געזאגט, אויף יעדע מעשה זאגט ער האסט נאכנישט געהערט, איך האב באוויסטע מעשה. יו קען דו בעטער, מסתמא ווייסט שוין דער עולם, איך האב עס נאך גראדע נישט געהערט. יו קען דו בעטער, ווייסט נישט די מעשה, זאגט א באוויסטע מעשה וואס אלע פרויען ווייסן, א פרוי איז געווען אויף וויליאמסבורג בארא פארק באס און גערעדט, זאגט ער, זיצן לעבן א אנדערע פרוי, קענסט די און די, די די די, מען טראגט אן די און די. די און די משפחה האבן זיך משדך צו זיין יענעמס טאכטער צו יענעמס זון, דו קענסט דאך יענעם ביסט דאך א שכן, זאגט זאגט זי יו קען דו בעטער, יו קען דו בעטער, דאס הייסט דו קענסט טון קענסט טון א בעסערע זאך, נישט געוואלט בארעדן, נישט געוואלט בארעדן אפרעדן אז ס'איז א שוואכע זאך, מ'זאגט מען אזוי פון איידערן לויפן, נאך אלץ קענסט טרעפן בעסער, אויף אים זאגט ער, זוך די בעסערע זאכן, שיין געזאגט, יו קען דו בעטער. און אויף ענגליש זאגט מען קען עס זיין יו קען יו קענט, ווייל אויף ענגליש האט מען מקצר געווען יו קען נאט האט מען מקצר געווען מען דארף זיך אנטלערנען לימודי חול די רעגירונג פארלאנגט דאך חס ושלום יו קען נאט האט מען עס געמאכט א shortcut יו קענט יו קען אבער מען הערט עס הערט זיך עס די זעלבע יו קען יו קענט. זי האט פארשטענט, די נעקסטן טאג טרעפט זי זי געטון די שידוך צוויי טעג, זאגט זי לכבוד דיר האב איך געטון די שידוך, האסט מיר געזאגט איך קען נישט טרעפן קיין בעסערע זאך, האב איך געכאפט די זאך. זי האט פארשטאנען אז זי קען, זאגט יו קענט דו בעטער, וועסט נישט טרעפן קיין בעסערע זאך, און וויל איינער זאגן ס'איז גאר א גוטע זאך, כאפ עס ביידע הענט, זאגט מען, וועסט נישט טרעפן עפעס בעסערס. אויף ענגליש האט זי געזאגט, פרויען רעדן דאך ענגליש, האט זי געזאגט יו קענט, יו קענט דו בעטער. אזוי האט זי פארשטאנען, זי האט געמיינט צו זאגן קענסט טרעפן בעסער, זי האט פארשטאנען קענסט נישט טרעפן בעסער, נישט דו קענסט בעסער מיינען אויף דעם, נישט געהערט די מעשה, א באוויסטע מעשה, א באוויסטע מעשה, זאג אים איך ווייס א ענליכע מעשה, איך וועל עס יעצט איבערזאגן, פשוט איך האב עס שוין דערציילט צענדליגע מאל אויפן ליין, אבער אבער ווייל איך האב יעדע מאל דערמאנט די מעשה, א מגיד שיעור האט מיר עס אליינס דערציילט, איך רעד צו בחורים וויל איך נישט זאגן זיין נאמען, זאלן נישט זאגן אז דער און דער מגיד שיעור געבט שלעכטע information, מעשה היה כך האט מיר עס אליינס דערציילט. דער מגיד שיעור האט געזאגט, ער זאגט מיר איינער האט מיר קודם פרעגן information אויף א בחור, איך האב געוואוסט ס'איז ממש נישט קיין match, ממש, איך גיי נישט אפרעדן שידוכים אבער ס'איז ממש אזוי קלעבט נישט דער בחור צו דער שטוב, ס'הייבט נישט אן. אבער איך האב נישט געוואלט זאגן פרטים, ער איז נישט אזא לערנער, ער קען דאך זאגן איך זוך נישט קיין לערנער, נישט אזא ירא שמים קען זאגן איך זוך נישט דעם פרומסטן, וואס כ'וועל זאגן צו כ'האב געוואלט זאגן באופן כללי ס'איז אינגאנצן נישט פאר דיר, אבער איך האב אים געגעבן א זאג, אין אלע הינזיכטן איז דער בחור נישט פאר דיר. און שוין. טאג צוויי שפעטער איד האט געטון די שידוך און ער האט געגעבן מזל טוב און ער זאגט מיר לכבוד דיר האב איך געטון דעם שידוך. האסט מיר געזאגט ממש מיט אלע הינזיכטן איז ער ממש פאר מיר. האב איך מיך דערמאנט ווי קען איך ווי קען איינער זאגן אזוי פארקערט האב איך דערמאנט זאגט ער מיר בשעת דער איד האט מיך געקאלט פרעגן information בין איך געפארן אויפן פאליסעיד ווער ס'ווייסט נישט ווער ס'איז פון אויסלאנד אז מ'פארט אויף קרית יואל אויף מאנסי איך געפארן דעמאלטס פון קרית יואל אויף מאנסי מען פארט צו קרית יואל אויף מאנסי קען מען פארן צוויי וועגן, מען קען נעמען דעם thruway און מען קען נעמען די פאליסעיד, thruway איז דעם דרך המלך דארט איז דא גוטע סערוויס פאר cellphones, די פאליסעיד איז הייסט נישט דרך המלך ס'איז מער א מער א שמאלערע road איז נישט אזוי פיל לענגס, בקיצור דארט האבן זיי זיך נאכנישט מטריח געווען צו שטעלן עד היום הזה, כאטש די מעשה איז שוין פופצן יאר צוריק אדער שוין באלד צוואנציג יאר צוריק, עד היום הזה נאך איז איז נאך דא ווען מ'פארט אויפן פאליסעיד הייבט עס אן קראצן, ס'דא א שטיקל וועג וואן סיקס און ס'הייבט אן קראצן די ווערטער קראצן יא א ווארט יא א ווארט נישט ביז ס'לעשט זיך אויס פאר פיר פינף מינוט עפעס אזוי צו זיבן מינוט. האב איך מיך דערמאנט זאגט מיר דער מגיד שיעור אז בשעת ער האט מיך אריינגעקאלט פאר information האב איך געדרייווט און איך האב גערעדט אויפן cellphone געווען אויפן Palisade און איך געדענק ס'האט געקראצט, האט איבערגעפרעגט ס'האט געקראצט, so ער האט געהערט דעם אבער דער אייבערשטער רעכנט אויס וועלכע, נישט וועלכע סעקונדע, וועלכע צענטל פון א סעקונדע ס'זאל געבן א קראץ, ווייל די sentence דויערט דאך א סעקונדע צוויי, מיט אלע הינזיכטן איז דער בחור נישט פאר, ממש מיט אלע, אין אלע ענינים איז ער ממש נישט פאר דיר. און דער ווארט האט געקראצט פאר די ווארט נישט האט עס געגעבען א קראץ ער האט געהערט די sentence ממש מיט אלע הינזיכטן דער בחור ממש פאר דיר האט ער פארשטאנען דארף נישט פרעגען מער דאס מיינט זאגן ס'איז געגאסן אזוי ווי א א וואס איז שייך צו זאגן איך מיין אט אזוי אז גייען שידוכים אזוי גייען שידוכים און אזוי און א מענטש ווייסט דאס איז ער נישט שייך זאגט ער מיר דער שדכן ס'איז א מעשה וואס אסאך שדכנים ווייסן א איד געקומען צום רעבען זכרונו לברכה זאגט מען האט געהערט עפעס א נאמען אפילו אויב קומט רעבען זיך פרעגן, די ויואל האבן טוט אן מיט דעם און דעם שידוך, און איך קען דאך אים אזוי גוט, ס'געפעלט מיר זייער, איך וויל טון דעם שידוך, זאגט דער רבי האסט דיך אינטערעסירט? זאגט ער וואס דארף איך זיך אינטערעסירן, איך קען דאך דעם איד פון בית מדרש, איך קען אים גוט, איך קען אים, איך קען זיינע קינדער, וואס איז שייך אינטערעסירן דארף מען, זאגט א מענטש, זאגט דער רבי א שידוך דארף מען זיך אינטערעסירן, פרעגט ער וואס הייסט אינטערעסירן? אינטערעסירן מיינט מען פרעגט מינימום דריי מענטשן, מען פרעגט דריי מענטשן, אלע דריי מענטשן, אל האט געפרעגט דריי מענטשן, אלע דריי מענטשן, אלע דריי מענטשן וועם ער האט געפרעגט האבן אים אפגערעדט, האבן בארעדט. אלע דריי מענטשן וועם ער האט געפרעגט האט ער געזען דאס הייסט א שידוך איז באשערט, ער האט געזאגט איך דארף מיט אים פרעגן, פרעגן פארוואס ס'איז נישט געווען די באשערטע. נאך איין מעשה האט מיר דערציילט, און אויף יעדע זאך זאגט ער מיר האסט נישט געהערט די מעשה, זאג זאכן, די מעשה זאגט ער מיר האט זיך די שטאט איבערגעדרייט. זאג ווייזט ער מיר, איך האב גערעדט אין בית מדרש, ווייזט ער מיר אויף איינעם אין בית מדרש, אביסל א קוקו, זאגט ער דעי זעהסט דעם אינגערמאן, זאג פארדורכוועקנדיג, שוין וויסנדיג. זעהסט דעם דעם קוקו? יא וואו איז דער קוקו? נעבעך אזא נישט נישט מאך אים נישט צייט מיין איך די מעשה. זאגט ער מיר אז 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 איינער האט מיר פארציילט ער איז געווארן א איידעם דער קוקו איז געווארן א איידעם מיט דעם און דעם יענער געהאט א טאכטער אויך אביסעלע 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 אזוי און זיי האבן חתונה געהאט שוין יארן. זאגט אים איינער, איינער, זאגט ער געפרעגט, האט ער געהערט פון דעם בעל העובדא, זאגט ער, זאג נישט אז כ'האב געהערט פון דעם בעל העובדא, יענער האט מיר פארציילט, אז דער טאטע, דער שווער פון דעם אינגערמאן האט מיך געקאלט פרעגן information, דו לערנסט אין דער און דער ישיבה, יא, דארט דא אזא אזא בחור, ווער, דער און דער, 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 דער קוגל? זאגט ער, זאגט ער, וואס זאל איך דיר זאגן, נעבעך אזא אזא אביסל א קוקו. שוין, דעם אנדערן, איך זאג דעם אמת, דעם אנדערן טאג, דער אפאר טעג איז ער שידוך געווארן, און דער טאטע פון די מיידל זאגט אים, ווייסט לכבוד דיר האב איך געטון די שידוך, ער האט זיך, ער האט נישט געוואוסט, ער האט אים נישט געקענט face ן, ער האט געטראכט צו זיך, ס'האט אים וויי געטון זיך טון דעם שידוך, ער האט אים נישט געקענט face ן, זאגט ער אים, לכבוד דיר האב איך געטון דעם שידוך. זאגט ער, וואס הייסט? זאגט ער, איך ווייס דאך ווי מיין טאכטער איז, מיין טאכטער האט זיך, איך ווייס אירע חסרונות, נאר איך ווייס וואס א סחורה איך האב, אז זי איז אזוי. וועם כ'האב געפרעגט, יעדער וויל דאך זיין א גוטער, okay, קיינער וויל דאך נישט זיין א, נישט א, אביסל אינטערעסאנטליך, אבער נישט געפערליך, האט אביסל משוגעת'ן, אבער האט שוין געהערט אזאנס, איך האב מורא געהאט צו טון משוגע, איך ווייס דאך מיין טאכטער איז גוט משוגע, זאגט יענער איך בין בין משוגע, גוט גוט משוגע, איך מיין, איך ווייס דאך מיין טאכטער איז גוט משוגע, זאגט ער, איך, די ערשטע האט מיר, יעדער האט מיר געזאגט, נא. מ'האט שוין געהערט אזאנס אביסעלע משוגעת'ן אבער גאנץ א פיין גאנץ א נארמאלע זאך היפש א נארמאלע זאך כ'האב מורא געהאט צו דעם שידוך דו האסט גערעדט צו מיר מאמע לשון דער בחור איז קוקו האב איך געוואוסט אז ס'איז באשערט אז א פאסיגע זאך און זיי לעבן שוין צוזאמען יארן ער האט מיר געזאגט דעם נאמען כ'גיי נישט זאגן די נאמען כ'מיין אזוי האט יענער דורכגעוואלט זאגט מיר זעסט דעם דעם קוקו איך האב דיר פארציילט אזוי האבן מיר גערעדט און גערעדט און גערעדט האב איך פארשטאנען דער רבונו של עולם זאגט מיר מענדל די וואך דארף מען רעדן אז שידוכים איז באשערט פון הימל און דארף רעדן פרנסה, מען דארף יעדע וואך רעדן דערפון, ווייל די גרעסטע זאכן וואס אידן דאגה'נען זיך, איז דא באוויסטע ווארט, זאגט מיר דער שדכן, צומאל געהערט פונעם דזשערקי רבי'ן זיין געזען זייער חשוב'ע אידן. ביי א שידוך האט ער געזאגט, האט ער געזאגט ביים שידוך שליסן האט ער געזאגט, דריי זאכן איז קשה זוויגה געשלאגן, ס'איז א באוויסטע אלטע ווארט, דריי זאכן איז קשה זוויגה געשלאגן קריעת ים סוף, קשה מזונותיו פרנסה, קשה זוויגה, און קריעת ים סוף אליין שטייט איז געווען זייער שווער, ס'איז געווען א שווערע מצב. און דער אמת איז, דער אמת איז אז די אלע דריי זאכן איז שוין געווען אנגעשריבן פון פארדעם, קריעת ים סוף שטייט תנאי ביי מעשה בראשית בשעת בריאת העולם האט דער אייבערשטער אפגעשמועסט מיטן ים דו גייסט דיין route ביז קריעת ים סוף דעמאלטס דארפסטו דיך נישט שפאלטן. תנאי איז הקדוש ברוך הוא עם עם תנאי איז הקדוש ברוך הוא עם א שידוך איז שוין אפגעשמועסט פארן פארן געבוירן ווערן. א א א א א א א פרנסה איז דאך שוין ראש השנה שרייבט מען אויף די פרנסה וואס דען? אויף די דריי זאכן זארגט מען זיך די מערסטע, ביי אידן ביים קריעת ים סוף האט מען זיך די מערסטע געזארגט, און ביי און ביי ביי פרנסה מענטשן זארגן זיך, און דאס און דאס איז די גרעסטע נסיון, אז די זאך וואס איז די מערסטע פארזיכערט, מען זארגט זיך די מערסטע, דאס איז די נסיון פון די וועלט, דאס איז די עפעס נאך מאריך געווען, שוין. און איך מוז מקצר זיין, ס'ווערט שפעט, ס'איז א קורצע פרייטאג. נאך איין זאך וואס איך האב געוואלט פארציילן, דער איד האט מיר פארציילט. יא. האט ער מיר געזאגט, האט ער מיר געזאגט נאך א נאמען, ער האט מיר אלעס געזאגט מיט נעמען, די אלע מעשות דער שדכן האט מיר פארציילט איז וואס דער בדאי אבי עבד וואס ער געדענקט זאכן מעשות און צו וואס ער האט מיטגעהאלטן מיט אנדערע שדכנים, און ער זאגט מיט די נעמען, איך קען נישט דא ברבים זאגן די נעמען, ווייזט ער מיר אויף א איד א אינגערמאן וואס ער קומט פון ארץ ישראל און איז א שטיקל handicapped, איך וויל נישט זאגן צופיל פרטים אבער זייער גרינג כאפן דעם חלק, בקיצור, שטיקל handicapped פון ארץ ישראל און אביסל אינטערעסאנטליך געווארן א איידעם דא אין אמעריקע, איך דענק איך האב מיך דערמאנט אבער שוין געדענקט ווען ער האט חתונה געהאט האב איך זיך געוואונדערט, געווענליך א אמאל מען האט אזא שווער קינד געווענליך גייט מען קיין ארץ ישראל זוכן א שידוך דארט עפעס דא ווייס וואס איז מענטשן וואס א גרעסערע אויסוואל אלע סארט אלע סארט מענטש א גרעסערע פארשידענס אזוי פלעגט מען זאגן ארץ ישראל כ'ווייס נישט היינט שוין ווייניגער אבער זאל קומען פון א ווער איז געווען שדכן פון דעם שידוך א בחור געווארן א איידעם דא אין קרית יואל פון ירושלים אהער כ'ווייס נישט וואס כ'דענק בשעת האט מיר דערציילט מיך דערמאנט אז אז מעולם היה קשה לי די גאנצע שידוך האט מיר פארציילט אז דו ווייסט נישט די מעשה דארט איז געווען דערציילט מיר א מעשה אז דער בחור איז געקומען אהער ער מען האט זיך געמוטשעט מיט אים ער איז געבוירן א א קינד אביסל מוגבל אביסל מען האט נישט גע'חלומ'ט ער גייט אויסוואקסן למעשה עס איז גאלד קעגן וואס ער איז אמאל געווען און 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 פארשידענס פארשידענע חסרונות אזוי בגוף און פארשידענס און ער איז ער איז געקומען אהער ער איז ער האט געלערנט אין א ישיבה אין ירושלים ער איז געקומען אהער אויף אויף ימים נוראים אויף אמעריקע און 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 עפעס א פעטער אין אמעריקע האט חתונה געמאכט אביסל נאך יום טוב האט מחליט געווען ער איז שוין דא ער וואלט נישט געקומען צו א פעטער'ס חתונה ביז אמעריקע ער איז שוין דא זאל שוין בלייבן ביז די חתונה so ער איז די איידעם ביי דעם און דעם און דעם. און ער רעכנט אויס די מחותנים פונקטליך אלע. איז די די קיצור דארט איז געווען א מען האט אנגעטראגן און דארט ביי וועם ער איז א איידעם האט מען געזאגט דעם נאמען האט א טאכטער האט אויך געדארפט פארקוקן האט א געהאט א מען האט עפעס אנגעטראגן עפעס א אנדערע שידוך א אנדערע אמעריקאנער בין איך געווען אנגעטראגן און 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 מען טאר מיט אויך א בחור ס'איז אביסל חסרונות פארשידענע חסרונות בקיצור אז ס'איז פאסיג פאר די טאכטער און ס'איז געווען א חתונה פון די צוויי די צוויי אידן דער און דער און דער און מ'האט אפגעשמועסט אז אז דער בחור גייט קומען צו די חתונה און דארט גייט מען אים זען דארט גייט מען אים זען. כ'גיי נישט זאגן די נאמען, ס'איז געווען א איד ער לעבט שוין נישט, ער איז געווען א מומחה אין פארשטיין צו די סארט נפשות, און און ער האט פארשטאנען, ער איז אויך געווען עפעס א פעטער ביי די חתונה, און ער האט געדארפט זיין דער מבין, העלפן די מחותנים קוקן דעם בחור, ווייל אזא זאך איז דאך שווער צו קוקן צו ס'איז יא פאסיג נישט פאסיג, און ער איז א מבין געווען אויף פארשידענע נפשיות'דיגע נעבעכדיגע, געווען יארן לאנג געטון העלפן אידן דעם ענין. און ווי עס שטייט דארט, ער איז נישט אנגעקומען, ער איז נישט אנגעקומען, דער בחור איז נישט אנגעקומען. און דער בחור איז דער בחור וואס איז געבליבן דא פון ירושלים ווייל ער איז געווען ס'איז געווען א פעטער, ער איז געווען אין די חתונה און ער איז עפעס ער איז עפעס געגאנגען קיצור אביסל הינקעדיג און דער רב קלמן האט אים געפרעגט וואס טוט זיך ווער ביסטו ער וואוינט אין ירושלים ווער ביסטו אהער ניין פארוואס ביסטו דא דא געווען שוין דא געווען אין אמעריקע האט באשלאסן ער פארט נישט צוריק האט שוין א קרוב צו חתונה און דער רב קלמן האט פארשטאנען די זאכן, זאגט דאס איז דאך פאסיג פאר די פאר די מיידל, מען דארף דא קוקן א בחור פאר די מיידל, וואס דארף ער, ער איז נישט אנגעקומען מאיזה סיבה שיהיה, אבער דאס איז דאך א געוואלדיגע זאך, ירושלים אהער ירושלים אהער ירושלים אהין, די שידוך איז געווארן, זאגט דער רבונו של עולם האט האט עס מסדר געווען געברענגט א אויסגערעכנט זאל יעצט דא זיין, די חתונה זאל זיין יעצט, דארף זיין, ער זאל אנקומען, ס'זאל הייסן אז מען קומט קוקן א בחור, און מען זאל זיין אנגעצויגן ווי דער בחור, און מען קומט נישט, אז די קאפ זאל אים לויפן אויף דעם, און איך ווער דאך ווי האט אים בייגעפאלן דאס, און די קאפ איז איין בחור דארף קומען די חתונה קוקן פאר דאס מיידל און ער איז נישט אנגעקומען און דא רעדט ער מיט אים און דא זעהט ער דאס אויך עפעס א זאך סאך מער געגאסן ווי יענץ שידוך איז געווארן דא לעבט ער און און אורחים און שוין יעצט איז אזוי גייען שידוכים איז וויפיל מען זאל רעדן דערפון איז נישט גענוג ווייל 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 איך געדענק איך ווער איך געדענק די אנדערע מעשה האט מיר דערציילט די שדכן איך האב שוין אויך דערציילט די מעשה האט מיר עס יעצט נאכאמאל דערציילט פלאי פלאות. ער טוט שוין נישט היינט שדכנות, ער האט א שיינע פאר יאר געטון אין שדכנות, ער זאגט מיר איך האב אויסגעפירט זעכציג שידוכים, אז איך זאל מיך איך טו שוין נישט דעם, אבער זעכציג שידוכים האט ער זיך אויסגעפירט זעכציג שידוכים, וויפיל גאלד ס'קומט און וויפיל מ'פלאגט זיך, זאגט ער די מעשה מיט די ווייסע זאקן האט ער שוין דערציילט, די מעשה זאג איך אים יא האסט מיר עס דערציילט אבער איך וויל עס איבערדערציילן, און ער האט מיר עס איבערדערציילט יעצט מיט מער פרטים מיט מער, ער זאגט מיר דארפסט פארשטיין די השגחה פרטית אין די מעשה, זאגט ער איך האב געהאט א כלל איך וואוין אין קרית יואל, איך טו נישט אן איך טראג אן שידוכים, איך האב שוין אנגעטון שידוכים א קרית יואל איד, א וויליאמסבורג קרית יואל איד, א מאנסי קרית יואל איד, א בארא פארק איד, אבער למשל א מאנסי איד מיט א בארא פארקער איד האב איך קיין איך מוז איך קען דאך נאר דעם עולם דא, איך דא קען איך גוט דעם עולם. צומעטשן צו נאך א משפחה קען איך נאך אבער איך קען נישט ביידע צדדים פון די נאנט איז מיר זייער שווער. דורך אלע מיינע יארן, איך זעכציג שידוכים אויסגעפירט, אלעס געווען, איינע פון די צוויי סיבות געווען אין קרית יואל, ווייל אזוי דעם שטוב דא קען איך פערזענליך, איך בין דא אויפגעוואקסן, איך קען מענטשן, און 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 איין שידוך האב איך אויסגעפירט א וויליאמסבורגער צוזאמען מיט א בארא פארקער, ס'איז נישט געווען קיינמאל נישט פארדעם נישט נאכדעם, און דער שידוך וואלט נאר געקענט זיין ווייל א וויליאמסבורגער אדער א בארא פארקער וואלט עס קיינמאל נישט אנגעטראגן, וואס איז געווען? געווען א איד א בארא פארקער איד, איך האב אנגעטראגן פארשידענע שידוכים, געהאט א טאכטער. איך בין געווען שדכן מיט זיין טאכטער. דער איד האט מיר געזאגט פון איינע פון די ערשטע זאכן, ווייסע זאקן טראגן מיך נישט אן. ווייסע זאקן טראגן מיך נישט אן. ווייסע זאקן, שוין, איך האב געוואוסט. אזוי ווי א מענטש לייגט ארויף א כלל, דאס זיכער נישט. אזוי א מענטש גייט נישט קיין ווייסע זאקן, זאל נישט אנטראגן ווייסע זאקן. שוין, האב איך שוין געוואוסט אז נישט איז נישט. און למעשה בין איך געווען שדכן צום סוף, מיט א שידוך פון א משפחה פון וויליאמסבורג אין בארא פארק. און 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 איך האב נישט גע'חלומ'ט אז דער בחור גייט ווייסע זאקן. און למעשה האב איך אויסגעפירט דעם שידוך האט זיך אנגעהויבן קיצור אזוי קיין שום אנדערע שדכן וואלט עס נישט געקענט זיין דאס איז געווען די באשערטע קיין שום אנדערע שדכן וואלט עס נישט אנגעטראגן ווייל יעדער האט געוואוסט דער איד האט א כלל ווייסע זאקן נישט און יעדער איד האט געוואוסט אין וויליאמסבורג אז דער איד גייט מיט ווייסע זאקן וואס האט דער אייבערשטער געמאכט אז איך זאל אריינקומען דא פון קרית יואל איך קען דעם איד נאר פון די וואכן דעם איד פון וויליאמסבורג קען איך נאר פון די וואכן איך האב אים קיינמאל נישט געזען שבת כ'בין אסאך אין וויליאמסבורג, כ'פלעג טון אין וויליאמסבורג, פארשידענע, כ'פלעג ארבעטן אין וויליאמסבורג, אבער כ'האב אים קיינמאל נישט געזען שבת, שבת בין איך דאך אין קרית יואל, האב איך קיינמאל נישט געזען ווייסע זאקן, האט א שטאפן אין די איד, געווענליך די ווייסע זאקן זענען געווענליך מער ביבער היטן בין איך געווען צוגעוואוינט, כ'האב נישט גע'חלומ'ט ער האט ווייסע זאקן, האב איך עס אנגעטראגן ווייל איך האב נישט גע'חלומ'ט ווייסע זאקן, ער האט נישט גע'חלומ'ט צו פרעגן צו דער איד האט ווייסע זאקן, ווייל ער האט דאך מיר שוין לאנג געזאגט אז ווייסע זאקן זאל איך נישט אנטראגן, ממילא איז דאס נישט געווען בכלל קיין שאלה אויפן טיש. זאגט יענער, ר' שלמה זלמן שווארץ זאגט מיר, ר' מנשה שווארצ'ס זון, אז אז ר' משה אריה זכרונו לברכה, ר' שלמה זכרונו לברכה, געווען שוין אויף די עלטער שוין שוואך, און האט שוין געקומען תלמידים, דער רב געדענקט מיך דאך געווען ממש ווי א טאטע צו זיינע קינדער, דער רב געדענקט שוין געווען אלט, האט שוין נישט געקענט יעדן איינעם אזוי, און און ער האט געוואוסט אז עס וועט וויי טון פאר א תלמיד ער געדענקט אים נישט, ליגנט האט ער נישט געוואלט זאגן, פלעגן האבן מעשים בכל יום, פלעג קומען קיין אמעריקא צו דעם געווען אין ארץ ישראל, דער רב געדענקט, דער ראש ישיבה געדענקט מיך, האט ער נישט געוואלט זאגן קיין ליגנט, ער האט נישט געוואלט זאגן איך געדענק דיך נישט, פלעגט ער זאגן א שאלה ווער ס'געדענקט זיין זון שמייכל, דער רב געדענקט מיך? א שאלה? ער קומט פון ירושלים, ר' שלמה זלמן בער רב אמסער שווארץ זאגט אויב האט ער געווען געזען זיין חכמה פארלוירן שוואכערהייט אלטערהייט עס איז געווען חכמה מיט צדקות מיט ירושלים נישט געלאזט ארויס קיין ניגון קיין ליגנט אין מויל האט אבער נישט געקענט וויי טון מענטש האט וויי טון פאר תלמיד און געלערנט אין ירושלים זיי זענען געווען צוגעבינדן ווי קינדער מיין שווער זיין געזונט רבי שלמה רעדט נאך זעכציג יאר שפעטער מיט טרערן אין די אויגן איז ער געווען ווי א טאטע די רעבעצין געווען ווי א מאמע צו די בחורים מיין שווער האט אנגעהויבן זיך פארראטען איז זי געווען די רעבעצין די ערשטע רעבעצין איז געווען די צווייטע ווייל מען געהאט פארן קריג אויך די די דאכנע, דאכנע פסול של דאכנע סלמימה, איז איז געווען שוין א שאלה, ס'איז די זעלבע זאך, איז אויך די זעלבע זאך א שאלה, וואס דער זאך איז, ער זאגט ער נאר איך האב געקענט אריינקומען אין picture מאכן די mistake, ווייל איך האב געקענט דעם מענטש וואס אלס א שטאפן ניט, האב איך פארשטאנען אז גייט נישט קיין מעשה, איך האב קיינמאל נישט געזען שבת, any מענטש אין וועלט וואלט עס קיינמאל נישט אנגעטראגן, אדער איך האב געדארפט זיין, און דא די איינציגסטע מאל. די איינציגסטע מאל וואס איך האב אנגעטראגן וויליאמסבורג בארא פארק, און איך האב נישט געוואוסט. שוין, און ער האט געוואוסט, ער דארף מיך נישט פרעגן, זיכער נישט געוואוסט, ער האט שוין גענוג מאל געזאגט. ס'קומט א וואך פאר די חתונה קאלט מיך אן, רבונו של עולם, כ'האב דאך געוויינט צו דיר, איך וויל נישט קיין ווייסע זאקן. זאג איך, וואס איז געשען? מיין טאכטער וויינט, מ'איז אנגעקומען צו אויספאקן די דירה, מ'האט געעפנט דארט די לעדלעך און מ'האט געטראפן נישט מער נישט ווייניגער קורצע הויזן מיט ווייסע זאקן מיט האלבע שיך. רבונו של עולם, וואס זאג איך אים, וואס זאג איך אים, איך האב דאך נישט געוואוסט. זאגסטו מיר ליגנט זייט נישט געוואוסט, זאג איך אים, איך וואוין אין קרית יואל, איך האב דעם מענטש קיינמאל נישט געזען שבת, אין די וואכן זעה איך אים פארשטאפן, איך האב נישט געוואלט אלס סאלדאט, בקיצור, איך call אים חתן'ס טאטע, וואס טוט זיך, זאגט ער, זאגט, יא יא, און די מעשה גייט נאך מער, דער אייבערשטער דרייט שידוכים. דער איד פון בארא פארק, די אבי הכלה, די אבי המדוברת, האט חתונה, האט א חברותא, זי האט זיך שוין איינמאל משדך געווען מיט דעם, מיט דעם איד, מיט דעם מחותן, מיט דעם שטאפן אין די ווייסע זאקן. און ביי די חתונה, ווי עס ווי ער האט חתונה מיט זיין חברותא, האט ער נישט געהאט ווייסע זאקן. האט ער געוואוסט, געדענקט פאר א פשט אז ער האט נישט ווייסע זאקן. יעדער האט געדענקט אז ס'איז נישט דא קיין ווייסע זאקן, ער האט נישט געדארפט פרעגן דעם שדכן ווייל ער האט געדענקט אז ער האט נישט קיין ווייסע, קיין שום שדכן וואלט עס קיינמאל נישט אנגעטון ווייל יעדער אין וויליאמסבורג ווייסט ער האט יא ווייסע זאקן. און אז דער אייבערשטער האט געדרייט א שמיטשיק, געדרייט א שמיטשיק, איך זאל, און איך call אן דעם מחותן, דו האסט יא ווייסע זאקן, האסט נישט ווייסע זאקן? זאגט ער, איך האב נאך די חתונה נישט געהאט קיין ווייסע זאקן, איך האב געוואוינט אין אנטווערפן, רבי יענקעלע, די יעצט גייט זיין יארצייט, האט מיך האט מיך זייער צוגערעדט אז עס איז א חסידישע מלבוש, איך זאל אנטון ווייסע, רבי יענקעלע האט מיך צוגערעדט, יענקעלע יענקעלע ווייס איך און טאהשער רבי ווייס איך, ווער ס'איז נאך זיגער, זייער צוגערעדט אינגעלייט אנצוטון ווייסע, אסאך אידן האבן ווייסע זאקן, דאנק רבי יענקעלע, זכותו יגן עלינו, רבי יענקעלע האט געהאט זכותו יגן עלינו. פויליש איז געווען, טאהשער רבי האט אויך אסאך אידן צוגערעדט אנצוטון ווייסע זאקן, טאהשער רבי קענט נעמען א ווייסע זאקן, האסט גיי יעצט צו די חיבור, איך געב דיר יעצט, נישט מארגן קויפן, גיי אראפ איך וויל דיך זעהן אריינקומען בית מדרש מיט די מיט ווייסע זאקן. שוין, זאגט ער, איך האב מיך אנגע, אבער איך האב מיך אפגעמאכט, גיי מיך נישט שטעלן ביי די קינדער, איז דאך נישט, איך מיין א קינד וואס איז שידוך, איז מ'פירט זיך א שידוך אן ווייסע זאקן, איז ביי די חתן, די שידוך ווי איך האב חתונה געמאכט מיין קינד, פאריגע חתונה, מיט די, מיט דיין חברותא, איז מיין זון נישט געגאנגען ווייסע זאקן, ווייל איך שטעל מיך נישט דערויף. האט ער מיך געזען אן ווייסע זאקן, און וואס זאל איך יעצט טון, מיין זון, אבער די זון, יענער דווקא געוואלט נישט ווייסע זאקן, האב איך מיך נישט געשטעלט, אבער דא, בקיצור. וואס די ספק געווען צו האט יא אנגעטון צו נישט, איך וויי געדענק איך שוין נישט, נישט קיין נישט משנה, נישט קיין חילוק, אבער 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 די זאגט ער ווידער וויפיל איך האב איך בין געשטאנען איך האב אראפגעלייגט דעם טעלעפאן זאגט מיר דער שדכן איך בין געווען פארגליווערט וואס דער אייבערשטער האט ארומגעדרייט מענטשן יארן פאראויס אפאר יאר פאראויס אז ער זאל האבן געזען א חתונה ווי האט נישט ווייסע יא ווייסע זאקן דא בין די באבוב איז דער מסביר דא אין בארא פארק איז אנדערש אין וויליאמסבורג דארט גייט נאר די באבוב'ע עולם מיט גייסן ווייסע זאקן די סאטמארע עולם גייט נאר די רעבישע אדער גאר פרומע דיין טאכטער וויל כ א פ א מעשה בוידעם. אזוי דרייט דער אייבערשטער די וועלט, אזוי דרייט דער אייבערשטער, און א מענטש ווייסט דאס, קען מען זיך נישט דאנקען, טאר מען זיך נישט דאנקען, דארף מען זיך נישט דאנקען, א מענטש ווייסט עס איז גרינגער צו בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם ס'האט דאך יא מיט דיר, ס'האט דאך נאר מיט דיר, קום איך צו דיר, קום איך צו דיר, קום איך צו דיר, ממילא איז איז האב איך געטראכט וואס אברהם זאגט אין בבא יום, ווי עלטער מען ווערט זעט מען אז דער רבונו של עולם פירט די וועלט, אברהם אבינו האט נישט געדארפט ווערן עלטער פון דעם, נאך איין מעשה האט מיר דערציילט א שדכן, ער האט אנגעפירט א געהאנגען א שידוך, דו דארפסט פארשטיין זאגט ער מיך, איך בין א שדכן, א שדכן הערט א שידוך ווערט נישט, און עס קען זאלן זיין נאך וואכן ארבעט, נאך חדשים ארבעט, געהאט א שידוך, און עס האט שוין געהאלטן, בקיצור, געהאלטן נענטער נענטער נענטער, און די טאטע פון די מיידל האט געקאלט פרעגן א שואל ומשיב, כ'האב אים געגעבן די number פון די שואל ומשיב פון די ישיבה, ער קען גוט דעם בחור, קאלן פרעגן, טאטע קאלט מיך צוריק, ער האט געענטפערט זייער קאלט, יא גוט גוט גוט, האט ער אראפגעלייגט דעם טעלעפאן. געענטפערט אזוי קאלט ס'איז נישט פאר מיר, שוין, ווען איך געווענליך ווען א בחור טויג נישט זאגט מען אז ער וויל יוצא זיין, ווען א בחור טויג אים זאגט מען אז א פיינער א וואוילער לערנט, דאווענט, ירא שמים, מידות, מענטש זאגט מען יא יא א וואוילער בחור זייער א וואוילער בחור, שוין שוין שוין, זייער א וואוילער בחור, ער לייגט אויף דעם טעלעפאן, האב איך פארשטאנען מ'רעדט פון שוואכע סחורה. ס'האט מיך זייער וויי געטון, נעקסטע מאל איך געטראפן דעם שלום אש פרעג איך אים, זאג מיר דעם אמת, ווי קענסטו טון אזא זאך? ווי זאגט ער, איך האב געווארט אויף א טעקסי, איך האב געדארפט emergency כאפן א טעקסי, א קאר סערוויס, די טעקסי איז דעמאלטס אנגעקומען, איך וואלט געווארט א מינוט, לויפנדיג צום טעקסי האט ער מיך אריינגעקאלט, איך האב אים געזאגט יא שנעל אזוי געיאגטערהייט, יא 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 זייער א טאקע א וואוילער בחור, געוויס אבער איך האב געוויסט אז איך כאפ נישט דעם טעקסי פארט ער מיר אוועק, יעצט האט ער געהאט emergency appointment, איך בין אזוי געלאפן כאפן די טעקסי, לויפנדיג צום טעקסי האב איך אזוי אזוי ווי געמאן לויפנדיג צום באס סטאפ געזען די דריי ווייבלעך מיט די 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 אראפ מיט די אראפגעבינדענע טיכלעך, לויפנדיג צום טעקסי קאלט ער מיך אריין און איך זאג אים יא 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 זייער א וואוילער בחור זייער א וואוילער בחור, און איך האב שנעל אראפגעלייגט, איך האב געזאגט די בעסטע וואס איך קען. זאגט דער שדכן טראכט איך צו מיר, גיי קער איבער א וועלט, דער רבונו של עולם וויל, וועט ער זאגן גוט, און ס'וועט אויך נישט ווערן, ווייל ער וועט כאפן א געיאגטע מינוט, און ער האט אים, און ער האט אים, און ער האט אים, ער האט אים, זעט זיך אויס אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, דער רבונו של עולם פירט די וועלט, ער זעט זיך אויס אז עס איז געווען באשערט ער זאל נישט דארפן זאגן, דער שידוך האט געדארפט ווערן אנגעטראגן, אבער עס זאל נישט ווערן. אבער ער האט נישט געדארפט זאגן קיין שלעכט ווארט, דער אייבערשטער קען מאכן מען זאל זאגן די בעסטע און ס'זאל נישט ווערן, מען זאל זיך אזוי יאגן, זאל מיינען.